Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit. 1793 ofisie dan lafors polisier inn resevwar the President Long Service and Good Conduct Medal. Komiser lapolis inn remersie sa bann ofisie la pou zot sakrifis, devosion anver pei. Apartir demin, Minister Lasante pe organiz enn konferans de zour lor kanser kolon. Plizier exper dan sa domenn la pou prezan. Dan kad Shravan Mas, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn partisip dan enn lapriyer spesial a linisiativ Arya Samaj. Finn met laksan lor bann text sakre pou propaz larmoni dan pei. Lor plan internasional, bann fineray Larenn Elizabeth II pou fer le 19 septam. Azordi, kortez larenn inn kit so sato Balmoral pou al dan Holyrood House dan Edinburgh. Dan stad Anjalay, 1793 ofisie inn resevwar the President Long Service and Good Conduct Medal an prezans de zot bann pros ek bann o kad dan lafors polisier. Pandan sa seremoni la, komiser lapolis finn salie ek remersie sa bann ofisie la pou zot sakrifis, devosion ek disiplinn ki zot ena anver zot pei. Nou get sa reportaz la. Defile bann polisie, li enn moman ranpli demosion pou zot bann pros e ankor plis pou bann seki finn perdi zot paran pandan zot fonksion. Vidushi Ramesar finn perdi so mari, inn ariv 3 an zordi. E zordi, finn onor li a tit postim. Mo remersi zot, zot inn pans mo misie, zot inn onor li avek sa meday la. Mo bien kontan. Me selman mo ti pou really wish li ti pou la, li ti pran sa meday la personelman. E apre zordi kot li ete, mo felisit li. Mo mank li, anfin, tou bann kamarad la, li fer 20 an servis. Mersi Mobile Force ki zot invit mwa pou sa loner la. Long Service and Good Conduct Medal rekonpans travay altris de bann polisie, enn rekonesans ver servis ki zot finn rann o pei e a lapopilasion. 1793 ofisie de lafors polisier finn dekore zordi. 31 oktob 2001, mo ti join a la SMF e azordi, mo'nn gravir leselon, mo'nn ariv CI. Mo ti kontan remersi mo fami, mo bann ofisie ki'nn ankouraz mwa pou ariv ziskisi. Bien kontan mo garson gagn meday zordi, mo bien fier. Koumsi ou dir, mo pa pe gagn travay, les mwa, mo rant dan lapolis. Fode ou kontan pou fer travay la. Sa ti mo rev depi zanfan. E zordi, 22 an, mo vreman fier. Mwa, li dir dan leo deba, toultan la, toultan la pou li. E se enn vre fierte zordi resi gagn so meday. Nou la pou fer nou travay, nou pou bizin kontign fer nou travay e nou apresie ki organizasion li rekonet nou hard work e nou la pou kontign travay pou lasosiete e nou bizin devoue pou travay pou nou pei. Mo leker bien kontan, mo bien satisfe. Gras, wi, mo ti pe atann sa zour la. Gras par Bondie, kouma dir mo garson, tou inn fini pas bien. Linvite doner de sa seremoni onorifik la, komiser de polis Anil Kumar Dip, finn salie rol de so bann ofisie ki riske zot lavi lor later, dan ler e dan lamer pou asir sekirite pei e bann sitwayin. Dapre Minister Lasante, 318 ka kanser kolorektal finn anrezistre an 2020 kont 245 an 2014. Apartir demin, Minister Lasante pe organiz enn konferans de zour lor kanser kolon. Plizier exper dan sa domenn la pou prezan. Kanser kolorektal, trwaziem tip kanser pli repandi dan lemond, ek deziem koz dese par kanser, avek preski 1 milion dese par an. A Moris, ena enn ogmantasion bann ka de kanser kolorektal ant 2014 ek 2020, ki finn pas 130 ka a 154 ka pou bann zom ek 115 a 164 ka kot bann madam. Kan dimoun gagn kanser kolon, an se moman, 50 poursan dimoun, malerezman, zot pou desede par sa kanser la. Gagn enn lekip anglez ki pe vinn ed nou pou fer le depistaz. Program depistaz an Angleter, inn pran apepre 10 a 15 an pou ki li ariv staz kot li ete zordi. Nou anvi aprann depi lekip anglez pou ki nou kapav fer depistaz la an boukou mwin de tan, petet 2 a 3 an. Bann sinptom sa maladi la, se bann problem intestino, disan dan lasel, fatig ek enn pert de pwa inexplike, bann douler abdominal ek bann badonnman. Countries that have introduced bowel cancer screening. Bann pei ki finn introdwir enn bon sistem depistaz finn trouv enn rediksion bann to mortalite. Donk, nou isi pou diskit avek bann responsab morisien ek met an plas enn meyer plan depistaz ki posib. About how best and how quickly we can implement. Dapre Sant Internasional Resers lor Kanser, bann ka kanser kolon pou ogmant 56 % ant 2020 ek 2040. Li pou vinn 3 milion nouvo ka sak lane. Bann serser panse ki pou redwir bann nonb de dese, enn bon program depistaz bizin met an plas. De Roche Noire à Lusaka, se parkour profesionel Darshini Romnot ki vinn depi enn fami modest e ki li enn sours d'inspirasion pou boukou bann zenn. Li pe travay dan kad sekretarya COMESA baze dan kapital Zanbi. Afors li finn persevere dan so letid, li finn gagn enn labours. Enn lekip MBC ti zwenn li an Zanbi. Nou finn krwaz li dan Zanbi le 1er septam dernie pandan enn latelie di COMESA pou lapres afrikenn. Darshini Ramnot, se enn profesionel di devlopman internasional, li enn de bann rar Morisien ki travay pou le COMESA, ki le deziem pli gran blok rezional avek 21 pei manm ek so siez li trouv dan Lusaka, lakapital zanbienn. Nou konpatriot pe okip depi 2 an bann zafer sosial di marse komin de Lafrik oriantal ek austral. Mo asire a ce que areas like lasante, areas tels que ledikasion, areas tels que lakiltir, le sport, le tourism, it's not forgotten. It is included in the COMESA's trade mandate. Nou ena plizier inisiativ dan gender e women empowerment. Par exanp, nou ena 50 Million African Women Speak Project, ki enn platform an lign pou ki tou bann komersan, sirtou bann madam ki trouv dan diferan pei COMESA, ki zot kapav gagn loan, zot kapav gete si zot ena marse ayer de bann pei ki zot ete, kouma zot bann kamarad ki dan lezot pei, zot bann omolog dan lezot pei kapav ed zot. Darshini Ramnot pe rakont nou ki li pe rekolte lefri de so perseverans malgre enn lorizinn modest. Dan bann lane 2000, li ti pe pran bis a 5h30 di matin de so rezidans dan Roche Noire pou al o kolez Dokter Maurice Curé dan Vacoas, ek sa finn deroule pandan 7 an. Apre sa, li finn klase zis apre bann lorea an 2007 ek li finn gagn enn labours di gouvernman indien. Mo ti pe travay Linion Afrikenn avan, kan mo fini fer mo letid an drwa, master an drwa a Liniversite de Pretoria. Mo travay Linion Afrikenn pandan 4 an, departman de zafer politik. Answit, mo vinn COMESA antan ke afer sosial. Enn fwa, mo papa ti deza dir mwa, kan to viz lesiel, definitivman to pou gagn zetwal dan to lame. So aim high and fly high. De masters an pos, notaman an drwa ek an psikolozi, li pe terminn biento enn trwaziem masters an integrasion rezional apre bann kour ki li pe swiv a distans de Liniversite de Maurice. Enn lot rezon deryer so reisit, li triling avek enn metriz de langle, di franse ek di hindi, bann atou ki Darshini pe met o progre di kontinan afrikin ek par rikose de lafam morisienn. Apre enn mwa lapriyer, Arya Sabha finn reini azordi dan Rivière du Rempart pou enn National Shravani Mahotsav Purnahuti. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti invite doner. Pandan sa seremoni la, finn met laksan lor linportans bann text sakre pou enn lasosiete an armoni. Bann fami ki sorti depi 400 brans Arya Sabha Mauritius finn retrouv zot pou terminn ansam mwa sakre Shravan. 120 group finn partisip a bann ritiel gide par bann pret e akonpagne de bhajan, bann san de devosion. Premie Minis Pravind Jugnauth finn partisip a sa lapriyer nasional la. Li ti ena a se kote bann manm gouvernman ek O Komiser Indienn dan Moris. Pandan laseremoni, bann diferan intervenan finn rapel linportans bann Veda dan lavi enn dimoun. हमने चाहा कि हमारे देश में संपत्ति आए, धन आए। Nou finn priye pou laprosperite de nou pei e pou sela, les jalons finn et zete par le Premie Minis e so gouvernman. Bann ki swiv sa lavwa la, zot pa per personn. Zot finn brav tou bann danze pou lit kont lemal ek zot pe evre de fason a se ki le pei li epargne bann fleo de ladrog, ki lapovrete disparet a zame e ki le pei li prospere davantaz tout en suivant la voie de la droiture. अच्छे रास्ते पर चलकर हमें धन की तरफ जाना चाहिए। Prezidan Arya Sabha finn dir ki li ere pou konstate ki Premie Minis ek so gouvernman pe evre dapre bann prinsip bann Veda. Laparol de Die, samem labaz diboner, prosperite e lafraternite pou batir enn meyer lemond. Lakoz samem Ved dir nou, "Krinvanto vishvamanyam, sansar ko aarya banao." Fer lemond vinn lob. Mesaz ki ena dan Veda, nou Premie Minis, Onorab Pravind Kumar Jugnauth, e so gouvernman pe swiv le mesaz di Veda, pe fer le maximum pou ena lape, larmoni dan lepei, malgre moman difisil. Nou tou nou aplodi nou Premie Minis ek enn gran aplodisman. Sa letan lapriyer la finn terminn par bann louanz, me avan, Premie Minis finn resevwar enn liv sakre lor bann mantra vedik. Bann lezot linvite finn egalman onore par bann manm Arya Sabha. Avan ki li kit lelie, le chef du gouvernement finn salie bann dimoun ki ti prezan. Avek relans dan sekter lotelri, lindistri tourism pe repran so anvol. Bann arive pou mwa out pe indike ki plis ki 557 000 touris ki finn foul sol morisien pou wit premie mwa. Pou mwa oktob, laplipar lotel inn fini ranpli. Sertin lotel kouma Le Jadis Beach Resort, ki ti apel Angsana Balaclava, inn fer enn rebranding ek li finn devwal enn nouvo idantite an prezans Deputy Prime Minister ek Minis Tourism. Enn nouvo lidantite pou bien demar lasezon estival. Le Jadis Beach Resort and Wellness Mauritius, ki konpran 54 suite de luxe, inn devwal so nouvo lidantite. There we are. Can we have a rousing applause? Le Jadis Beachfront and Wellness Hotel, ici à Balaclava, Baie des Tortues. Vous savez, c'est un endroit historique où les premiers voyageurs, visiteurs de Maurice, sont arrivés, ont découvert l'île, même s'ils sont installés après dans d'autres endroits. Donc on a voulu nous rattacher à ce côté historique de Maurice, retrouver un petit peu nos racines. Pou mwa oktob, laplipar de bann lotel, zot deza konple. Larelans de lotelri, li pozitif sa lane la, selon Jocelyn Kwok, CEO de l'ARIM. Nou tre ere, nou tre konfian pou laswit. Pou tou vous dire, ben, à partir d'octobre, pou nou, bann manm otelie, le niveau d'activité est retourné pratiquement à la normale, hein, c'est-à-dire au niveau pré-Covid. Le Deputy Prime Minister, Steven Obeegadoo, ti prezan pandan le devwalman la nouvel idantite du Jadis Beach Resort and Wellness Mauritius. The rebranding exercise we are Lexersis rebranding, seki nou pe asiste asterla, li konform a bann politik gouvernman ki viz a amelior konstaman prodwi touristik morisien. An zwiye ek out sa lane la, nou finn atenn enn to de rekouvrman 81 a 82 poursan, seki extrememan satisfezan si nou konsider semin parkouru apre 18 mwa de kazi stagnasion di tourism. Selon Statistik Mauritius, plis ki 86 000 touris inn vinn Moris an out 2022 ek o total, pou le wit premie mwa de 2022, finn ena 557 245 touris dan Moris. FAREI finn lans enn plan ed pou asa bann file ki destine a bann kiltivater ek bann Morisien ki ena enn arb fritie kot zot. Enn lanvlop 20 milion roupi finn aloue pou sa plan ed la. Dan sa peryod lane la, Yogin pa gagn boukou letan lib pou limem. So bann pie frwi pe koumans raporte e li bizin al dan so verze pli souvan. Aster, li pe bizin protez bann fri kont bann latak sovsouri. Kan plant la pe koumans gagn bann peti fri, e mo pran mo file, mo larg li aled d'enn esel ou enn treto, e mo esey kouver maximum surface area de sa plant la, pou protez li kont sovsouri. Sa lane la ankor, FAREI inn renouvle so bann kiltivater pou aste bann file proteksion. Ena enn nouvo lanvlop, 20 milion roupi, pou sa proze la. Le gouvernman pe donn enn sibvansion de 50 poursan lor bann file, e sa pou permet zot pey li 50 poursan kan zot pe al aste. Zeneralman, li pou tourn otour de 3000 a 5000 roupi enn file, ki zot lerla zot pou pey 50 poursan de sa. Biento pou koumans gagn letsi, longann oubien mang, e dapre bann estimasion, rekolt sa lane la pou bien bon. Billet Retour, se enn fim 100% morisien ek li finn rekonpanse plizier fwa lor plan internasional. Sa fim la pou zwe dan bann lasal Cinema Star apartir 28 septam. Raj! Raj, na pa fer sa, mo dir twa! Ekout-mwa, mo dir twa, na pa fer sa, Raj! Raj, ekout-mwa! Raj! Billet Retour, li enn realizasion 100% morisien e li port signatir zenn realizater morisien François Villiers. Sa fim la, li so premie e li koz relasion enn papa ek so piti. Bann Morisien pou dekouver Yudish Ramia, Ornella Françoise ou ankor Dharma Mootian. L'idée du film original, c'est de faire un film mauricien 100% local avec des équipes mauriciennes. Okay, I'm good. Okay, we've got to move on. Go, go. On a tendance à tout le temps regarder bann fim ki sorti an deor, e nou pena ase fim sinema morisien ki kapav rakont nou bann zistwar dan enn kontex morisien, an lang kreol, avek bann akter morisien, dan bann landrwa ki nou kone, dan enn kontex ki nou kone. Li pran 4 an an tou pou fer fim la. Fim la, li deroul ant enn papa ek enn garson, e li enn bann konfli interzenerasionel, e nou kapav retrouv sa partou dan lemond. Mo panse ki fim la, li poz enn de kestion, e li pou ouver enn sertin refleksion avek lodians. Peyzaz lokal, bann akter, de ingredian ki kontribie a seki proze la inn plebisite e gagn bann pri dan plizier festival. Billet Retour finn gagn plizier rekonpans aletranze e bann Morisien pou dekouver li le 28 septam dan sinema. Lor plan internasional, bann fineray Larenn Elizabeth II pou fer le 19 septam. Azordi, kortez Larenn inn kit so sato Balmoral pou al dan Holyrood House dan Edinbourg. Demin, lerwa Charles III ek larenn konsor pou al Edinbourg pou bann kondoleans. Merkredi 14 septam, kortez pou ariv dan Westminster Hall, kot bann Britanik pou kapav al rann enn omaz opre de zot larenn. Bann fineray Larenn Elizabeth II pou fer 19 septam dan labei Westminster dan Lond a 11 er. Bann digniter dan lemond antie pou al rann enn dernie omaz a sel ki ti pe regne depi 70 an ek 7 mwa. Serkey Larenn finn kit 10 er zordi sato Balmoral pou al dan pale Holyrood House dan Edinbourg ek li finn pas par Aberdeen ek Dundee. Ver 16 er, serkey finn ariv dan Edinbourg, kot li pou pas lanwit dan lasal tronn. Demin, lerwa ek larenn konsor pou al parlman 9 er pou resevwar kondoleans prezidan de de kote de lasam. Answit, zot pou al Edinbourg ek zot pou al Holyrood House. Finn prevwar osi enn prosesion ziska lakatedral Sin Zil. Serkey pou ariv an debi dapremidi pou enn seremoni reliziez ki finn prevwar 14 er. Pou osi ena enn veye fineb pou lafami rwayal an sware. Lerwa Charles III pou osi al dan parlman ekose pou enn seans kondoleans. Merkredi 14 septam, serkey pou al dan Westminster Hall, kot bann Britanik pou kapav rann enn dernie omaz a zot larenn pandan 4 zour. Larenn Elizabeth II pou inime dan lasapel komemorativ di rwa George VI dan sato Windsor, akote de so misie Prins Philip. Anou get nouvel letan. Aswar letan pou zoli, demin gramatin pou ena inpe lapli lor bann oter. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag 2 met. Soley pe leve demin 6 er 9 ek li pou al dormi 18 er 9. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi pou finn swiv li e a tre biento.